Kasunga deux fois un tombeau. Année 2018. Ceci d'abord casse de Diallo depuis Paris. Bonne année 2018. Sandima nata. Dindi animoba alunni sankuto 2018. Kamarin ni harafane alunni sankuto Sandima nata. Bonne année 2018. Sandima nata. Dindi animoba alunni sankuto 2018. Kamarin ni harafane alunni sankuto Sandima nata. Malerono ni maleroga ni mbege tulun kame 2018. Kaiba ni afela alunni sankuto 2018. Kaso be kafuling alulla folo fele Sandima folo. Gope la demba ya logo jamu jarite la. Fansa ni gimba ya konte la sangala gamane. Tomo raside bela kunsi gani jombogo. Alimame aja Abigi birigi talo, wandi dingo talo, kasonga dingo fanfan, karisa ikadin tende, takamanya kadinye, dikumakanjio kadinye, kumande ijele nyama, karisa naga dofo nyonye, dofo nyonye wosibenke, dianye besanku lela, kwa nyo dumbe sanku lela, kana tangantu kilina miri jako, umanyi, kana songa oken na kilina hami jako, wosipatale, ibada mami khala khaloje ko karisa la kari le gadinye tianye beson ko le la ko karisa la bon tombo fofana le tirason ga don fanfa ko bo sero jamanu comme de sero jamanu sita kuna di jele mu sita kuna le mu lu galo tin fa galo mu jele tombo nya voilà bon ni gani nga semestre nga fenye o moti donc na to sira kanute baba to sanku fofana sero jamanu sita kuna di tombonya voilà nyata mako jaw item itaka donkilla da am tanyadi ndala donkilla bon kabrinta tumalon kombe kala donkilla lati en 2017 en 2007 nga donkilo lo bakantu bamako ni LG bon ngala no mais ndala donkilla kabrin malon gontu mu donkilla lati bon fonna talon folo ntumbe tagla ninta ta senedula na fulandingul ninta ta disunyabla bon fulandul safo ko kontele ga don kilo la parce que ndala don kilo la ga damta segba bambino la autora elema ala kasiton tout ça ta kabra a phase mbole le digila wole diatanye segba bambino le diatanye quoi vraiment mo tonya na don kilo na ta wonya surtout ga don kilo la mfanye folundu mfulangol ta senedula safo ko karfandul kana don kilo la konta don kilo la na carrière na ta wonya ntumbe don kilo la ka mfulangol no fe senedula ante senekala don kilo la do fo kana bla 2002 la ntata bamako 2003 2004 2005 6 7 donc nga musique damta bamako ne vraiment o famata mais tombe ira kole a jomon joto don kilo la bon vraiment donc là durant tout baro bara kole a ba kono no ga ba kono sinon te ga dego sto donc la ngono ku jago kabri namugo tun bengoyla ko nga musique dabla ko fulu mu akole adoti donc a flanjan bon ngakole men soto ntun na production de la rason ka ta cast la bode pour ka kalso sto ka ta cast la bode utun wala tamo men ngambala negistoma negisto le diata ntum next ferrer yale ben debrigner de no meston so ka finyo man sta si jola ataka sara donc a cast la na morso folo mutun aleti ya fam anen jarabo voilà donc kenga wala sta ko bete si joko dapola wa donc dema dapola bawo ka sungale diata tantenye mbe baro ki xan wole xam o dum man no bi ni wo fan wala alam de si men ken sto ka jabi ma woto modi tomo nam nga fa mermo mais iro man no do fu me fere sagije iro alla mo ko lo ira de gosto ko no donc ira hakilna ta joman soto ira son ira don kilo la
akete nalel tibai falel mba donc menu donc ita kakilna tajo man soto ko relation be faire wala mek bon dabo ela ni ñinin xali adet nya bunya tam ko jago bawo xad la men fo jang to ñale ndala paran small mafon wala ya folo dum naleti natu man son na donc lam bare mo wul bago mi wul bago leti vraiment nga akilna take nga di ni nyata bula kalo ano fe bon kala famia la kalo nga fo dum mu da xon leti quoi donc beni da xon lem alle ran na tege man donc aka fam am bulanga na baro ka do kenye natla do bengo metu natla do ben no fe metu donc si me soutenons ka fo wala kinkata na ani ngotul mafoti bara alhamdulillah bon bibi rafamu puisque da xon leti ni ro mo nyi ro ni mbula na khabla donc wala na ma bladu na ko labon la fon do famu bi te sa fo kare kana ninke dia ko ne ka ken sifa ko en sikete rafumo ba asi ni otu mama dabla lundo ite ko fon do famu akono wala te otu do si fon do famu akono donc ken kam sabari wo wucho kono ngam afaka kana dinu nga ne nyini kala famu yala akasilo dimma ngana baro ko famu ata nam tani la fanelo nga je relation do la me nyom heraba tombo natale heraba tombo jo rete bula e jo rete de mali kan so infanda kasunga dum fanfa en to mongole fo kasunga dum bele moti ni ko dum kasunga dum fanfa en kasunga dum fanfa ite bokono ni bokono do to bokono be bokono bon ne kan nyine kan nan ta ni donki ni safe kabri 2010 mais ne ga jatum ta nga inspiré kayra balera bon ne ga jatum ta ke mali kono artiste ki abeje da borta kayra baha ina fo jali musulu hari mangala kamara kala salf keta kala donc ndu ma fele manigulu gine no ba fala ko biye kayra lidi ni man fani kasongo to bi mu hero leti bi mu hera baleti ndu ga yele ma wonyane bo kamar no nen karfanolu to bonna tale hera ba to bon fante hera bati fanun ta de finta de moblin ta de finten ko mu hera bati men kain na kan fa kan men ninja fula ni sadin ka samba kamar yanin karfale ma wala mun tala hera bati vraiment ken kan fane kan espérer kan alem fangoti mo man dema bare ngatande ama ma presa ça fait le nga ça fait 2010 kanala bo 2014 ouais kak 2010 ouais khala bo 2014 il prépare mal men bah oui musique mu fementi fera puisque na bota fata ko mo sans frontière lam dan lantama quoi fo ka so mutata ni bi don kilo la barla fera tande amale bini sininte donc tande am baw na bota be tagalle foñolem vraiment donc on kam prépare xamale pour que rasonga don dusi aski la fierté tu quoi voilà et manjate ja tombo ira album mo folo bon album mbaga bar mabo folo mala bla folo ka kembaga sadi khasonga ke mba dale fu ndandla merci ndandla mi doti fonji la jamme kasa voilà mba dale khasonga yake mba dale album du mbaga ba mali production ko man noko et puis encore jusqu'à présent bon même no fait à to bete mau soto bete quoi voilà tombo mbe do to mele la songo no kaside ko to ko munna bon kaside mu ara perleti da songa donc il a le songa ara perle na fonte vraiment c'est quelqu'un et adoube kasunga le na kasunga na to le badu belingala abato kasunga le kama et puis akani mo nyala malem donc hasilinte wo xama ben to fla la songono nduba to fla no songono artiste adu mo woleti ni artiste ara permeno ga placer ken nyote wol mul konkuleti ndegan ni ka asiden nyote ke de mo dorne ben nyote ke nyote dema ke nyote remercie avec kiliran avec pour ki rantene donc nduba kiliran mba to fla songono ina fa ben to fla songono nyame relation de bente ase relation be ni mali
artiste hotel te mente cash del te voilà bon ne gagné nga aussi dernier accident bunya ko jago relation ben solo tun karate no mi ya comme tegati bawo sango me nyongo 2007 sa wulu fula ani worula donc ate tungala bongo de la sabati interne raison de perpignan fol kala bado be jago france ko orti tin tal pour dictar la je donc relation ben solo te nga guitar kharam solo batale fala luma ya kam te xé relation ben salfo kita douté bawa du delta ga première édition de organiser self keita kabo kawulu wulangono jangamo wulangono ja relation kete tene self keita bien sûr donc lante ba donc lala voilà que toi kono hari relation sikeni obamate aha o fo jango be gonto kote que toi kono relation sikeni fentemente male kono donc salf keita amina rabi salf keita delta ga première édition kala mon fula kala bankoro donc o lungo artiste ki ka tumbe je radio nasra wulen tumbe direct la quoi bari galo mali ko la kenya le mo problème dun ta kono amanta kanya tudu relation be je vraiment relation be je relation ni crazy molte khay bon faut tabla gito kirila donc relation men bete tumbe la classe ni ngaja tamde tende classe ni kono ko classe bon classe mu ginin ko leti tente classe kono bawo nga fenye mo kono kabren fulonto ngo nat mo sona donc lama donc te wulu bago atuma sona donc lama alabanda sonna ma meke sababu ta fem fo donc lo kono men sa toro naga buma nyame iteru naga buma wo nyane donc tente mo classe la le mo ndo kan classe na fui donc mbe barandale te baranda ko bini sininde mba dale fokata me khasole no fe fokata fo ngalla lu voilà yo mbe fere nyinanga ila khudla do kula digi bagana tigi manga ouais kula digi bagana tigi manga kasonga dingo fanfa en tombo voilà bon c'est vrai ngani fo musique kono men classe nte ma Amérique classiti bon pour moi ni ta ka classiti avec la classiti men ta ken gafo ma fo classe 150 quoi parce que donc lo kono ne ko bo o jatin to kala donc lo kono et si son ga RRK kaki bar musique kono donc be ngole fo heraba do tumba fla ko tombo na tale heraba o sanga takaluma bo ma famu wala je musique famu nyame ma e ba famu ro nyalema bon kula digi bana tigi manga bon na sansi momenti kasunga dungul be talo kasunga dungul ba fola ka don donc ni temente kasunga dinti ime okeno ya famu abe dona nyame ndunga fenye nga sigi buluma ni duma mene sike jela damako ite men taka sunga dinti ite wono voilà donc kula digi bana tigi manga asunga don fanfa o munna sensibilité quoi sinon ke ma miri classiti voilà ni a classe kana fani men dul toro naga aketa na fani men dul classiti donc ici ya fama voilà ma dabo classe xama kino wala mo sasa to mon ci te ko kunche dlam mais iran no ya joman soto donc la ko donc de faire ani ira mon fait la famille voilà adata ya bonya tama ko jago dabo vraiment ini sege bon ni kan ni nganga no ka men sto musique kono no ga fol bisque na ka songa ya nato bentela de futo ni gole fe ni ka me ka songa don futo ni gole an kharman sisaro voilà bon kaso re wasu na vraiment ka fam kata kuro dugum fo kuro santo be ko tombo dinol ko tombo bo mu no ko yaleti nte bulu puisque même no fe na baro kono kaso kabulu de nyoma an kaso kala kulo be alhamdulillah nga kaso be bulu de nyoko bulu e ka famba bon barandu ke sababuti nga musu futu mfanye mo na mafutu ga de ma ko to mafutu ga de ma nga futu arapu ya ne kono ka moto samfanya arapu ya kono alhamdulillah bon ka micro to arapu ya kono no bafulti donc mfantalu arapu ya kono mesunya de ngara puleke ka so ngara puleke ka ul soto ka musu futu mfanye donc nsime fuzuru mbenye njang mbenye kaso bebe kontona danto kontona mena donc be nyobulu vraiment be nyobulu fa dan kasungu be nama be fama donc nsime sto ka fenye ka e jabi wo muni ne ko hakko boka ase projet be bulu kanya sin kaso maba projet be mbulu fakika ouais projet be mbulu fakika kasunga don mbe kasunga don lo kama
Tomo. C'est freestyle d'une la fan ma meilleure mandala mais quoi. Meilleure mandala mais. Voilà, qui n'ont le mot si freestyle dit ça ni puisque n'importe quoi tendron n'engal ou dron donc il le. Man kembel gorija dans. Voilà, bon au dernier à bout de ko jaw. Na toujours n'te ko tole on n'te ko wala. Façon ga ya ah oui magala nga mentara tara dunia folo mo balo la dunia wole sama to ben singoto funga wulula digi dunia me wuluta non dunia sabula miro le banta me wuluta non dunia ngumaranya bele tinyata folo mo balo lo atininta ya leke yes kasanga do fa en tombo donc fan pro Nale kambon sumna to kanna adama dinya la krosi segente segetina ma menje janon te nyaro dinna na isara me sotono foki amana kadinge bambu foduna wulo way sara me sotono abada soliman dinya demisir dinya langa tulumbera ke tuti tarati ko leje tuti soliman ni ko leje tuti tarati ko menjendi demisir ni ko leje tuti tarati na ko menjendi nenne nyato ko leje kudima na ko menje